Yes actually amito kwanyo kare mo manok me lok kitwu ba macalo wan entertainment industry in northern Uganda mostly wan northern Uganda wan watye ka complaining i kom luwer me Kampala watye ka complaining ka mo keken ma ngat mo owinyo iye lok mo kit lok goba. Amito wacwu ni wun luwer me Northern Uganda gin oweko lokki weng bino wan walwenyo i komwa kekenwa atye ka complaining atye ka neno jo luwer mukene tye ka lok ee kamilion dong Chameleon myero pe obin i Northern Uganda ee Bebe Cool myero pe obin i Northern Uganda ee kor nga me Kenzo myero pe obin i Northern Uganda jal lutwa bedo mot Chameleon ocako bito kwir ma in pud lawer moni nongo bene pud ilwokke moto ki gavment me Uganda nongo pud ilwokke woko i dye ceng. Long time secondly jone guyabo jami ni gingeyo kit me tyekone tye ka complaining nono yelo dano nono Acholi ka onongo ni banana jo onongo deal en the same person ni ma omiyo banana jo deal dok en lawer en dok cako goro cim dok me turo tal i kom calo an ni wulwenyo i kinwu ki kinwu ento macce dwogo i komwu keken lawer ma romo complaining at least en aye bosmic muwero wer muzee wa kazi wa con. 2006 at least dwana kiwinyo ka mego eni ayaka yo ni you guys you wasting your time kur gine kimini ci kimini Chameleon gigoyo cim straight to the president in ipe wa ki namba pa to dwong na icako complaining.